upeze malo ulembe ndikulandireni pano pa Samavita TV. Pamene tinkalowa chaka cha 2023 padali nkhani yokhuza ndi Patience Namadingo komanso Lulu. Anthu ambiri adajaja kuti kodi dolo ndani, ndipo funso la anthu ambiri pa social media linkakhala kuti dolo ndani pakati pa Namadingo komanso Lulu. Anthu awiriwa saonera diso labwino kwenikweni, koma kodi zidayamba motani? Zonse zidayamba mwezi wa Machi mchaka cha 2020, mu nthawi imene Namadingo anali atahita kwambiri ndi ma mashup zichatu ankasakaniza nyimbo ndi oyimba ena. Anthu adampempha kuti achitenso mashup limodzi ndi Lulu. Namadingo adayankhula kuti akuchita collaborate ndi ma legend okhaokha ndipo sakuchita collaborate. Anthu ambiri komenti yotereyi sidawasangalase, ndipo adapitiriza kumuzuzula Namadingo chifukwa chonyoza Lulu. Ziwanitu kuti anthu ambiri amene amamusatira Namadingo amamusatiranso Lulu chifukwa chokuti anthu awiriwa amayimbidwe awo sasiyana kwenikweni. Pamene Namadingo anafuna kuti abwere kumbali yake ayankhulepo, pamene anafuna kuti auze anthu kuti sananyoze Lulu, adagwiritsanso ntchito mawu ena amene adapangisanso kuti anthu akhale ndi mkwiyo ochuluka kwambiri. Muzolemba zake Namadingo anayankhula kuti Lulu ndi legend in making, koma panopa si legend, ndipo ma legend ndi anthu ngati achina Gideon Chalamanda, Mulaka Maliro, anthu ngati Paul Banda, Lucius Banda, Bile Kaunda ndi anthu ena. Namadingo sanachite recognize Lulu. Atafunsidwa pa interview ina ku Zambia, Namadingo anakana kuyankhulapo, ndipo adayankhula kuti palibe third party ndipo sangayankhulepo kanthu. Komatu ngakhale zinali chonchi, Lulu sanachite react mwa njira ina iliyonse. Mmaziwa paja kuti Lulu ndi munthu odekha, ndipo nkhani ngati izizi Lulu salowererapo. Anthu ambiri adayamikira Lulu chifukwa cha mtima wake ozichepesa, koma Dr. Namadingo sanafunenso yekha amene kuzichepesa, paja amati dog anavaya. Mchaka cha 2022 pamene kunali show ku BICC, Namadingo adafunsidwa ngati amachita recognize kuti pali Lulu ndipo ndi legend kumayimbidwe. Namadingo anayankhula kuti Namadingoyo akuziwa zinthu zambiri zimene waphunzira kuchokera kwa Lulu, koma Lulu sakuziwa zinthu zimene Namadingo amaziwa. Ngati Lulu angafune, Namadingo ali okonzeka kumuphunzitsa. Ndipo pa nthawi imeneyo nkuti Namadingo nthawi imeneyo nkuti Lulu atafunsidwa kale ngati amachita recognize za Namadingo ngati amachezera limodzi, ndipo Lulu anayankha kuti iye ndi munthu wa banja, sapita mmamowa. Izitu zikutanthauzano kuti Namadingo si munthu wa banja, ndi chifukwa chake amapita mmalo wazisangalalo osiyanasiyana. Namadingo adayankhula mawu kuti Lulu adachitapo kumbali yake, ndipo akuyeneka kuvomereza kuti zakezo ndi zakale, panopanso pali anthu ena. Mwa njira ina ndikhulupirira kuti kunali kuyankhula kuti Lulu anatha. Patadusa maola ochepa chabe, anthu onsewo anakwera pa stage. Atakwera pa stage adayamba kuyimba. Lulu adapereka performance imene anthu ambiri kuphatikizapo amamedia anayiyamikira. Mbali ina Namadingo atakwera pa stage, anthu adamuwowoza ndi kumukuwa, komanso ankayitana dzina la Lulu kuti abwere pa stage, azatenge stage, apitirize iyeyo kuyimba. Izitu sizinamusangalatse kwenikweni Namadingo. Show itatha, Lulu adachitidwa interview ndi amedia, pamene Namadingo anawuza media kuti ampase 10 minutes akhala kubwerera. Kumenekotu kudali kuthawa ndi khulupirira chifukwa sanabwerenso, ngakhale ankafunisisa 10 minutes kuti akhale payekha kaye alongosole zinthu zina ndi zina. Patadusa siku limodzi, Namadingo anatulutsa nyimbo ina, ndipo nyimboyo imafotokoza za kukanidwa kumene anthu osiyanasiyana amakumana nako, komanso kuphatikiza apopo Namadingo adayankhulabe kuti dog anavaya.
zidapereka ma reactions osiyanasiyana kwa anthu ambiri chifukwa chokuti ambiri amakhulupirira kuti Namadingo ndi dolo ku nkhani yokhuza ndi malonda osati kuyimba, pamene Lulu ndi dolo ku nkhani yoyimba osati malonda. Ndikhulupirira kuti mwina ichi ndi chifukwa chimene Namadingo anachokera ku Malawi kupita kukakhala ku Zambia ndi cholinga chofuna kupeza favor pakati pa ma Zambians kuti amudziwe iye ngati Patience Namadingo, komanso mwina aiziwe FDH Bank. Awa ndi maganizo anga amene ndimakhulupirira kuti siku lina Namadingo chifukwa chimene anasamukira ku Malawi kupita ku Zambia tizachidziwa. Ziwanitu kuti nkhani zonsezi zinkachemereredwa ndi amamedia aku Malawi monga Mikozi, kungotchula mamedia ochepa okha. Dzina langa ndine Sam Mavita. Chabwino, tibwerere ku Chiyambi. Pa nthawi imene ankalankhula kuti Lulu si legend itu unali mwezi wa Machi. Nthawi imene yeye wachiwiri kwa dziko la Malawi, mkazi wake amene ndi Madam Mere Chilima adayankhula kuti akumvera nyimbo ya Sogolo Lowala imene inayimbidwa ndi legend Lulu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi adalemba kuti akumvera nyimbo kuchokera kwa Prophet amene ndi legend Lulu. Nyimbo yake itu imene amati Sogolo Lowala. Paja mukumbukire kuti moto ya UTM ndi amati Sogolo Lowala lathu lafika. Ndipo nyimbo ya Lulu yokuti Sogolo ndiliona, Sogolo ndilowala, mwalikuta ndi golide, a UTM adalankhula kuti umene unali ulosi kuonesa kuti UTM izabwera. Kodi pa awiriwa akulondola ndi ndani? Ofune kuti achidwe blame ndi ndani? Mafanzi a Namadingo kapena Mikozi? Ofuna kuti achidwe blame ndi ndani? Mafanzi a Lulu kapena Namadingo? Kodi dolo ndi ndani ku nkhani yokhuza ndi mayimbidwe? Kodi ndi Lulu? Kodi ndi Namadingo? Dzina langa ndi Sam Mavita. Ndimapanga ma videos osiyanasiyana. Bwanji motaonesa mtima wabwino ondithokoza pochita like video iyi. Ngati simunachite subscribe, please subscribe. Pali ma video ena pa screen pa mukhoza kugwira video ina iliyonse imene mungakonde muonere. Dzina langa Sam Mavita. Remember, this is more than just entertainment. Bye.